Walid Nuh meunan cit dalam pidato Mudi sira geuklik geupeugah, "Lôn nyoe na," geukheun, "jeuet lôn beuet bacut-bacut nyoe na, jeuet keu teungku nyoe, yah ku ureuëng nyang peumulia ureuëng beuet." Nyan kheun. Geuwoe i keudè ideh lam puasa, geutijik kupi, geuboh keudroe geuh lom. Geuboh keu santri-santri, keu guru-guru geuboh. Na lah ustaz kamoe Syekh Imam Sadiddin Asy-Syairazi pernah berkata ia, geukheun lé gurée kamoe, "Man arada ayyakuna ibnahu aliman, fayambagi ayyura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'an." Geupeugah lé gurée kamoe Sadiduddin Asy-Syairazi, peue geupeugah, "Bermula siman nyang diiradah bahwa adalah aneuëk nyaman além." Nah, jadi ngon beugét. Soe nyang reuncana aneuëk geuh beumalém, niscaya maka sepatutnya bahwa geupeulihara ia, geujaga ia akan ureuëng nyang meurantau daripada fuqaha. Nyoe santri nyang teungoh meurantau. Na reuncana tanyoe ureuëng gampông mangat malém aneuëk di keudepan, atau barangkasoe mantong nyang na dayah teuh sampéng, maka peumulia ureuëng nyang meurantau daripada ureuëng-ureuëng nyang belajar ilmu agama. Ureuëng nyang mengajar ilmu agama, peumulia ureuëng nyan. Nyan geupeugah ka han malém aneuëk, malém cucoe. Nyoe keuh na. Peumulia ureuëng nyan, takzim keu ureuëng nyan, bri keu ureuëng nyan sesuatu. Nyan ka can santri inoe nyan. Ureuëng gampông geubi barang peue. Maka jika hanalah aneuëknya malém, hana aneuëk dia malém kabeh, kabeh raya-raya mantong aneuëk dia ka tuha teuh, niscaya adalah cucunya itu yang alim. I Samalanga na contoh, neupeugah-peugah lé Abu Wahab Idi Cut. Nyan contoh. Walid Nurul Zahri, Walid Nur. Geupeugah keudroe geuh, meunyoe Abu Wahab, Abu nyang cerita bak lôn tuan. Karena Abu Wahab, ada peugah inoe teuntang ka geutanyoe, beda peugah dia je. Teuntang ka gabiah, ka keu santri inoe, hana meusi inoe, hana meusi inoe, mandum ureuëng dayah. Abu Wahab Idi Cut neucerita lé Abu di Mudi, watée kamoe-kamoe beuet lagée nyoe, nyoe. Jadi, Wahab Idi Cut pimpinan dayah Darussa'adah di Idi Cut, ma santri. Peugah treuk. Nyan padahai saboh gampông cue ngon dayah Mudi. Mideuen Geudong, Mideuen Jok. Mideuen Geudong, Mideuen Jok. Walidi sigoe teupeu. Ureuëng awai Mudi. Jadi, ateueh nama na boh kayée phon, malée-malée tapeugah, deh bék lôn peugah, ha? Hana puih? Nyoe bék peugah cerita bék buet. Ateueh nama na boh kayée phon, lumpur. Boh kayée kan boh kayée jih that pih. Boh jambée. Boh jambée. Teutap geujak mé u dayah keu teungku. Teungku dayah. Ha, bijok-jok lé. Nyang iya, jipike lé ureuëng putra lé leubeh that nyan pih BO pih geujak mé u dayah. Padahai keunan adak mé u dayah geumé hék geulong geutijik saboh, saboh nyan. Toh keudeh taculok lincah ka jeuet. Keu rendah dalam pandangan, ya kan? Tapi keinginan gobnyan meunoe nyan, rasa lam até meunoe nyan nyang meuhai rupanya. Ayah geuh, aneuëk geuh, nyan di sekitar dayah hana ureuëng nyang malém lom, padahai dubna toe ngon dayah Mudi. Padum boh gampông nyang toe ngon dayah Mudi hana malém aneuëk meusidroe pih ureuëng daerah nyan. Dua droe nyang malém. Dubnan seujarah dayah Mudi ureuëng gampông nyang toe seukeulileng dayah nyang malém nyang keudua droe nyang jeuet ulama besar. Nyang beu-beu biasa ramé. Nyang jeuet-jeuet peudagang, hai meunyoe keu agama na mandum. Na mandum geucok ureuëng seukeulileng. Tapi nyang jeuet ulama rayeuk dua droe, Abu Wahab sidroe. Pat watée geudeungoe ceurita nyang keu nyan, até geuh meunoe. Asai boh kayée phon beurangkapeue jeuet, boh u jeuet cit. Pih watée geuceurita ka boh u, boh jambée. Hah? Boh jambé ka keudeh u dayah aju. Tapi dudoe aneuk gobnyan jeuet keu além. Walid Num nan cit dalam pidato Mudi sira geuklik geupeugah, "Lôn nyoe na," geukheun, "jeuet lôn beuet bacut-bacut nyoe na, jeuet keu teungku nyoe, yah ku ureueng nyang peumulia ureueng beuet." Nyan kheun. Geuwoe i keudè ideh lam puasa, geutijik kupi, geuboh keudroe gohlom. Geuboh keu santri-santri, keu guru-guru geuboh, geujieb, geupeujieb, geupeuduek inan geuhidang. Maka uroe nyoe jeuet kubeuet tok gara-gara nyoe, nyan kheun. Maka jih geutamah lé Walid Num. Pih, lôn sambông lom. Gasa bacut teukat lé Walid Num beuki. Ha, meunyoe ureueng nyang peumulia ureueng beuet na, nyan geupeumulia lé Allah. Meunyoe beungéh teuh keu ureueng beuet na, tujoh keuturonan. Nyan keu Walid Num pih keu biha. Walid, nyan na bak YouTube ya. Bak YouTube bak puhan toh lé pih deh. Ha? Meunyoe beungéh keu ureueng beuet nyan, tujoh keuturonan han gét singoh, geukheun lé Walid Num. Nyan naseuhat. Nyan naseuhat untuk taingat. Pakon nyan ureueng meurantau. Ureueng meurantau syahid meunyoe seandai jih meuninggai.